Bueno, vamos a hablar un poco de bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es una patología que se presenta cuando el paciente descarga a través de su mordida diferentes tensiones vividas durante el día, generalmente están relacionadas con el estrés. Es algo que los odontólogos vemos cada vez más en nuestros pacientes. Se realiza generalmente de manera inconsciente durante las horas de sueño. El paciente básicamente aprieta su mordida, eso trae también algunos problemas o dolores a nivel de las articulaciones de la mandíbula. Y los movimientos que realiza generalmente son de frotamiento, ¿sí?, en diferentes direcciones de la superficie de sus dientes, aunque también se realiza el apretamiento en el lugar. Esto produce en la boca diferentes tipos de lesiones, obviamente desgastes en las piezas dentarias que se llaman facetas, se forman facetas. También produce caída de arreglos, desprendimiento de coronas, dolores de cabeza, grandes dolores de cabeza, contracturas musculares en los músculos masticatorios, pero también en el cuello y en los hombros. ¿Cómo puede darse cuenta un paciente que está bruxando? Bueno, principalmente porque presenta las sintomatologías que mencioné anteriormente, como dolores de cabeza y contracturas musculares, pero también a nivel bucal se observan, por ejemplo, muy marcadas en la parte interna de los carrillos y en la lengua las formas de los dientes, ¿sí? Porque al estar tensionado durante las horas de sueño, generalmente el paciente cuando se levanta ve su lengua marcada con la forma de los dientes y también los carrillos o mejillas cara interna. El bruxismo no puede ser curado, ¿sí?, pero sí tiene que ser tratado. ¿Y cómo se trata? Con placas de miorelajación. Estas placas que se utilizan de manera continua durante las horas de sueño principalmente.